Nadidilatar ang pag-abrihan Borongan City Infirmary Hospital tungod problema ha kuryente, partikular ang kakulangan hin transformer nga kinahanglan para ang hustong operasyon han pasilidad. Inian king klaro ni Acting City Mayor Emmanuel Chusongco hagin buhat nga press conference Enero 8 hini nga tuig. Sumalakan Chusongco nakita ang problema katapos han ginbuhat nga testing han X-ray machine. Han ginpaon ang nasabi nga kagamitan na parang ang bugos nga compound han infirmary nga nagpakita nga diri na igo ang kapasidad han electrical system. Nasaring pay Chusongco haya pakiistorya ha Eastern Samar Electric Cooperative Isamelco, pinaagihan Board of Director han District 1 nga Mr. Reynaldo Herna, iginsumat nga pagmiminala kakabita na hinbag-o nga transformer an infirmary hining asimana. Katapos mabutangan hin transformer, tututukan naman han syudad ang iba pa nga kakulangan han hospital base masiguro ang husto nga talwas nga operasyon hini. Naglalaom ang lokal nga pamunuan nga sulod hin pipira kabulan maabrihan na para ha publiko ang Borongan City Infirmary Hospital. Natin naman infirmary po, pagkistorya ko hanhani ang Dr. Kelly, ang problema, sa nga dako mo problema is ang kuryente kay di ko na nabubutangan ang transformer. Kay nagtesting ko no herahan pagdatungan X-ray, pagpaon ko no herahan X-ray na parang kurang bugos nga compound. So, asya ang problema ang transformer. Nag-istorya naman kami nga Director Herna, era mo ko na pagmimila kapitan, hanya na ko nga week. So, abot ko na ato na mag-meeting man ko na tira buwas. So, pakingin kon. Pero pagmimila butangan na. So, one step at a time. So, mabutangan na nga yung transformer, makato nakita ko na ano pa natin kulang infirmary. Kay may da pa mangkuno dito ayuso nira. Pero ang dakagod talaga nga problem mas ang kuryente kay very stable, low voltage, nakaon mang ganda ang X-ray. So, hopefully, in a few months, makaabri na kita. Para habagong Pilipinas, inihi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.